Ekitabo kya Yobu eshuura ya 24. Ahabw'enki Ow'obushoboorozi bwona tataho obunaku bw'okucweraho emanja? Kandi ahabw'enki abarikumumanya batabureeba? Hariho abakuura ebiti by'emyatano, bakanyagisa amaani amasyo bakagariisa, bakafunya endogoya y'abataine baishebo, n'ente y'omufaakazi bakagikwatiriza, bakabinga abakyene omu muhanda, n'abooro b'omu nsi boona bakeeshereka. Reeba, ni nk'enturegye z'omu ihamba, bashohora baza aha murimo, basherura omu ihamba eky'okwita kuba eby'okurya by'abaana baabo, batema obunyaatsi oburiibwa enyamaishwa omu ishwa, bahumba omu musiri gw'emizaabibu y'omusiisi, baraara batajwaire burugaho busheesha, tibagira eky'okwefubika omu mbiho. Bajubirwa enjura y'omu bibungo, beekinga omu mabaare babuzire obwegamo. Hariho abashahura abataine baishebo, bakabaiha aha mabeere, bakakwatiriza omwereere w'omukyene. Bagyendagyenda bataine ki bajwaire, beekoreire ebiba baine enjara. Banyukira amajuta g'emizeituuni omu misiri y'ababi. Banyukira omu maanyukiro gaabo ga viinyo baine eiriho. Omu rurembo abarikufa batsinda, nibataka ngu baheebwe emikono, kwonka Ruhanga tayeta ha kutaka kwabo. Abo n'ab'omuri abo abagomera omushana, tibamanya mihanda yaagwo, n'obu kwakuba okuguma omu tuhanda twagwo. Omwitsi aimuka omu kiirima kwita omworo n'omukyene, kandi nyekiro aba nk'omushuma. Eriisho ry'enshambani ritegyereza orwita rwabo, neegira eti, Tihaine orandeebe. Ayetwekyerera aha maisho. Omu mwirima barimirira amaju nyomushana beekingirana tibamanya kashana. Ahabw'okuba aharibo omwirima ndindindi ni nk'akasheeshe, kandi ebitiinisa abantu omu mwirima ndindindi bo bakabimanyiira. Imwe nimugira ngu batwarwa juba omwegyemure gw'amaizi Omugabo gwabo omu nsi n'omukyeeno, tihariho munyuuki wa viinyo oza omu misiri yaabo y'emizaabibu. Ekyanda n'omushana bimaraho amaizi g'ebirika, kandi n'okuzimu nikwo egira abaasiisire. Enda eyamuzaire eryamwebwa, enyogori zimurye nizimununiiriza. Tarigaruka kwijukwa bundi, okutahikiirira kwona kuryahendagurwa nk'ekiti. Barya eby'engumba ezitakazaaraga, tibagira ki bagasira abafaakazi. N'obu kiraabe kiri kityo, abo bantu b'amaani Ruhanga abagumyaho n'amaani ge. Ku baba beehwaire amatsiko, abaimutsya, abarinda baguma bari buhooro, bagira obwegamo, amaisho ge tigaruga ha mihanda yaabo. Batunguurwa, ku hahwaho akaanya kakye bahwaho, bagarurwa ahansi, baihwa omu muhanda nk'abandi boona, bagyeshwa nk'obushusha bw'engano. Ku biraabe bitari kwo, n'oha oraanyomeserereze ekishuba? Nkahamya ku ebi ndikugamba bitaine ku biri.